Ntate dumela. Dumelang. O phela jwang? A phela nna ke tsebona. Teng ntate re a wamela lenaneo la pelo e ja serati. Ke nako e kae o kile wa etsa kopo ya hao? A tsa se le kgale haholo. Ho ke bo bogalo ka re 2022 a 20. Ha se kgale haholo ka go ke be ke fitile Ha ya se kgale haholo. Ya se kgale haholo. Okay ntate ke ntate mang o tswa ho kae? Ke ntate Moremi fanentse le Moremi ke la sehlabe sa Thuati. Ntate o dilemo di kae? Di 32. Di 32 na ntate o kile a nyala kapo ha o so ka o nyala? Ke le ka kanyala. Okay re qoqelle ka taba ya lenyalo heo le hore na ona le bana ba kae dintlha tseno tse ka amang relationship ya hao e tlang? Ke le ka kanyala ya ba mme o etsa la hore a tsamaye Gauteng ya ba jwale se ke ketelletse se ke setse ke le moo. O ya ba o ile ha sa khutle? Ya ba jwale ha sa kgutla jwale ya ba ke ketelletse ne re na le ngwana le yena. Ya ba ketellong wa kgutla o tlo nka ngwana tjhe ka lenyalong tjhane ke so mo ntshetse le thwanne le bonna bana le nne ke so mo etsetse ntho tseno tse ngata tse. Ha kgutla ha sa hlalosa ho hang hore ho hanga hlaba ke tlo lata ngwana. Tshitse a fihla tjhe o la njwetsa hore ka nnete mme a hae hore jwale a se ka ba sa hlotsa kopana le nna ba jwale mme wa ka ha ba tlo kopana le yena ka ga tjhe o dikile he nka ngwana ha le mona o tlo nka ngwana empa o tseba hore ka le leng la matsatsi se ka ba re ho nna ke support-e ngwana bana ke go fumane ngwana ntse le matsong a ka ntse ke mo support-a hantle. Jwale ha o bue ka go tla o hlola ka nako e bang wa hloleha o tlo mo khutlisa ke na le bothata ke tla mo amohela. Bothata ke hore mo support-ella le kwana? Ha ka nnete ha ele mo support-a. A ke a itse hobane hape ne ke na ditlhopiso tse itseng. Ntate. Jwale re qoqela hore na o batla motho ya jwang? Ke batla mme ha ka kgonang hore re be le bophelo le yena bo yang pele mme wa ka. Ke mme jwang? Mme hantle fela hantle hore mme a pelo e ntle. O tla iponela ha a pelo e ntle? Ha o ba ka pelong ke ka ha ne se ke re o no lebelletse gore pelo e ja serati o fe motho wa mofuta o fe? O mme fela ko ga a ithatang. Mme a ithatang. Ha fela a batla hore a be le lelapa ha ana bothata? Lelapa se ka ba le bana ba bangata. Ne ke re na ha batla ho ba le lelapa ha ana bothata ha fela a ka batla e le mme a batlang ho theha lelapa le wena? Okay ntate. Dilemo tsona ha ona bothata kapo o batla motho a dilemo di ka ho fella ho tse kae? Ke batla motho a ka tlasenyana ho nna. La ka ba 31 ho ya tlase? Okay ntate. Ha re tshepe hore moifa wa rona o lokiseditse motho o ka maratang ya ba wa mothabela. Dankie ntate. Re se re utlwile ntate ha itlhalosa mme ena ke nako ya hore re utlwe mme hore na yena o tla itlhalosa jwang. Mme ke a wa moela lenane la pelo ja serati. Ke kopa o ntshebe. O phela jwang mme? Nda phela mme. Re teng mme. Ke kopa o itlhalosa hore na mme ke mme mang? Mme ke mme Moipone Makutwane o dula Loathamane. O dile mo di 27. Mme Moipone o na le bana o kile wa nyalwa ya ba ho etsahalang ka lenyalo ha ba o kile wa nyalwa? Ha ke so nyalwe ke na le bana ba babedi. Mme so lebaka le o tseng pelo ja serati mo ke le feng ka le? Ke hobane ke hloka ntate ke tla phela le yena. O batla ntate ya jwang ya dilemo di kae? Ho tloha 25 fela 40. Ya jwang? Re hlalosetse motho wa hang. A hantle fe. O tse ha ile tjena ya re qaka hobane e tla re so go file motho e be jwale o so re nane ke sa batle eno fela o sikile ho mo hlalosa.
Ha ke batle ntate a tsubang ya nwang. Ya mme. Le wena ha o di tse taba tse? Ya mme. O motho wa kereke? Ya mme. O kena kereke? Kena kereke ka Itike Mama Hlofu. Okay. Ha re tsebe hore o batletse motho o tla mo thabela mohlomong e lekala buisanang le utlwa hore na ditaba tsa lona di le bea kae? Ya mme. Ke a leboha mme. Ke a leboha mme. Thank you. Nna le ntate ba se ba beile ditaba tsa bona mme hona jwale ha ile mona ba se ba buile it's time for a date. Hopelo e ja serati. Get a partner. Dumelang. Dumela ntate. O a phela? Nka phela ntate. Ke a phela. Ke nna Ntate Moremi. Ke tla seterekeng sa hlabeng sa Thuati. Jwale ka ona nka tsebana ke ntse ke bua le mme Mama. Ba le mme Moipone Makutwane ntate. Ya tlwang lwa thamaya. Oho. Jwale mme wa ka ke tlile monana ho tlo batla motho mme wa mme. Jwale ha ke tsebe na wena na molekane wa ka o la tsamaya ke nako e telele ke a gwane le yena. Jwale se ke itshalletse ke le monke. Jwale mogadi ya ka o la monka a ba tsamaya mo isa habo kwana o ntsa le habo kwana. Jwale ha ke tsebe na wena o sonyetswe ka bua. Ntate ha ke a nyala empa ke na bana babedi. O na le bana ba babedi? Ntate. Ke eng ngwana na moshanyana? Ke bashanyana? Ntate. Jwale o ntse o dula le bona? Ntate. Oh. Hei, jwale nna wa ka ke dudile yena ke ngwanana. Ke dudile yena jwale ke hloka motho wa mme wa ka. Ya ka tlo tshwarisana thota ena le yena. Re tlo haha lelapa. O ya ntate bothata ha boyo. Eya mme. Jwale tjena ha ke tsebe hantle ntse ke itulela ka mona ka Hatsolo ka monana ka taba mosebetsi. Ya ntate go di ka bothata boteng di mataba tsena tsa go. Jwale wena o la ka ba le molekane kapo ha o se be le yena ho ha? Se be le yena ho ha. Ho ha? Ntate. Bona re le ka ganyala mme. Re ha ganyana. Tshela ba le ba go hlola. Ba itsamaela tjeka mabaka le lapa la lapeng le lelapa la. Go etsa teng. Jwale ke hloka mme e leng hore hosane ha ke kula se ka ntshe. Jwale le wena re ha o kula o se ka ntshe. Jwale nna tjhe ha ke tsebe na wena ntso o tshwere kae ka matsoho. Ke ka mona ka stationeng ka difemeng. Jwale mo dulang o hirile kapo tjhe? Ntate ke hirile. Ntso na le batswadi? Bobedi ba bona. Jwale ha e no hantle ke kae? Ha e se ke kuthing ka Khokhobe. Ha ke tsele kuthing. Jwale ho ntso phela mme le ntate? Ntate. Nna ntate o la hlokahala ha ntsa phela ke mme. Ntate yena la sa itlhokalla. Tjhe kapo ye mong se ka pelo se fetileng. Jwale se ke itshalletse le mme tjhe ntse ke na le abuti le ausi le kgaitsedi ya ka nhlahlamang. Eya mme. Jwale nna ke na bothata mme a ka bile ke a utlwa hore mme a hlakileng ha eba ha o so nyale. Ha ke na le bothata
ba gore nna le wena re tlo thea lelapa ga ke na le bona ka nneta modimo baneng ee ga ke na le bothata ka nnete jalo ka kile ka tla mona ka batla motho jale ga e le mona modimo a entse gore ke mo fumane ga ke na le bothata ba gore nka phela le wena jale nna ke lebeletseng gore ga ke tlo phela le wena gore ebe ntse ke go tla go nna kapo nna ntse ke ya go wena e leng gore gona bjale se ke hloka mme ke dulang le ena ka tlong straight go latela mathata jale ga ke tsebe na wena o ska tlo thabetse go jola bona o ntse o batla go bona ka ntle ka monana kapo wa nna ka nnete ga tšha o buela ke tlotse ka nnete se ke jotse go lekana ga ke tsebe gona o tla reng bophelong ka nnete ka o hlakile ga ke na ditaba ga ona ditaba ntate jalo tse nna ke a bolela ke tswela pe gobane ga e se go ga e se go gola tšhe ga ke tsebe fela netse ke nagana gore bobeke tse tlantse nagana mafelo a kgodi e be le gona ke yang ga eba netse ke itse ke tla ya gona jale ke nana jale ga e leng monana se ke thulane le tsietsie nana e se le gore fela ke etse gore mosadi moro ke mo tsebisi wa bona ya ntate ee jale o na le founu ya ntate ke le go ka nako e ke go tlhokang kapo wena o ntlhokang ke be ka sokodisang ntate o tšho ke ka sokodisang ya ntate o tsaya ke batlo o tlo bapala ka nna kapo nna ke bapala ka wena goba jale nna se kokile botlhoko gagolo ga ke tle mona gobane ke re ke tlisitse gore ke tlo bapala ka wena e ke lebeletse gore re ya pele goba jale ga o kwa jale go bone ga o se o kula o ditse ka tlong o le mongwe wa ipotsa banne be ke nkang ke e kopanya leng ga o na le motho a thusang jalo ka be ke fetilenyana nne ke kula ke se na le motho a nthusang bona gore hela o motho ka nna a šwa ka tlong ka mo go etsala ka nnete ee jale bana ba ga ntse ba kena sekolo ba le babedi e mo bana bokae ke dikonyana ba le babedi dikonyana jwang ba le babedi e le gore o le mo dihlano o le mo dipedi ore jale ga ke tsebe ngwaneso nna ka nnete ke popa gore o tlo ntshepagalela ko o tshepagalle ya ntate ee go tlong wa ka mona ke tloya ke kgotsofetse go sane ke tswentse ke thabile go taba jale e re ga nako eno e fitlha nna re tlhile ke no bolela ke tloga go gatšhe ka nnete mme ke bona ka re go tla ba kena le ya ntate ka ga ona bothata o le mo dikae di 27 tlo monyanyana la o tsena ye nane mo tse 32 fena ke a wontsha ntate gobane a ke tse fela ha o bontse hana o itse bitso la hao mme mama Moipone nna Moipone fane Makutwana bele mme ya hao ha yo makala kapo mo betsitse a o tamo ke ba makala a ke ba makala ne ke go ska tla go mona go sana se ko kwetela mona go isa lapeng mane e be jwale mme ya hao wa o batla mona na le jwale e be jwale wena wa mo bese
botle ke bona bono ngwaneso haeba o bua ka ha ona bothata ba ka le nna ke na bona empa ke ntse ke dula ka tsolo ka mona hantle jale haeba wena o bua ka o sena bothata o tlo motho a tla hodisa lelapa ngwana o bua tjha ke na ngwana fela so go sana ha khutla le o konetela ngwane nngwa ka wa le nna ke tlo gata bana ba ha jale ha ke a lebella gore le nna enwa ka o sana ha khutla mma ya sa mo hlotse kwana bane era ga nne ke fetsitse nne ha ga ke na bothata ba go ha mo khutlisa ena e senya mo supportale kwa chane ne ke sa mo itsetsa letho ka ne go gone ke so ntse letho ka nnete ena che ke mo khoba mo ntidi tja ga tsa ke go tsa ngwana na ha ya ntsa hola o tla tsa ka go le yena a khutla yare ke sa tsebe ngwana mono gona e ska tswa go sana a sa khutla bana ba hao ba ba shanyana le ba mo botsa he wena mona na ha ke a bo gona mona ha se heno ga nnete a bona le lo la na yo lo kana na ha o ka ke etse ke ithute bona le wena o etse go ba rute nna gore bophelo ba lona bana ba ka ke bona mona na iska ga lo sana se ke fihla mono jale e be ba mmakalle ke lebeletse ga ke fihla mono nga moele ha ke kula le wena ka pa o kula go vetse le nna go vetse ke be le mo go tsa ha o be le tsaka tseba ga ke na le bothata ha go sokole le nna ha go sokole ya lo tshoko ke ga sokodisa ha bele hey khatlile mona mmelo bana ge re sokotse se ke fumana ga hai ke pota ka nkena hai ke re ke a gola ka ntle ka mona na ha chika nete tsenyo yana ntse tsamaya jalo ka go botsa ke ga ke go tla bo kula hana go kulang ha ba o shebelo o sheba ha bayo go jalo teng ya ga ba le ya le tswa motho ha o sa mo fumana o kula o le mong ka tsung ka mo la kwana yele se ke hloka motho le mo ja tseba ga ka nnete a ke kula mona na ke tla mo founela a bona a tseba ga motho a ka bua le kena ha ba wa kula mane jale le wa kwa nna ke sa tlo batla go phela mona go telele ke le mo yo so hlokala go lo ena o falla matala mo gadi o to ba pela ka mo ha o hlakile ka nnete yo gona yele kinana ko gona ke mo bolela le wena o so ke mme a hao ya la o tsebe gore pelo ha re tlip ke go kutile ho ba ke sa khotsofalla ho phela ke le mo ha ke sa khotsofalla go ha se ke phetse a tshidile mo wa kwana dika dinyane fela go ratela bothata be se ke na le bona bo bongata bono ba gore nneng ke a kuda nneng ha ona ngokang se le bona bothata be ke nang le bo ho se yentse ke bona ga haji hona na go ke tla shwella ka tika monene ha ona motho a tla mpo wa go ha wa ha so go la ka le 7 sa 230 ha ga ya mokwallo ya utlwa ka nne ke la utlwa go hole ke re ka nkana ke no mo go tsa hae kwa ale ha ke tsebe na ona na gore o ritse o ntso le teng ka po wa the wena se ke thobetse ka tshwango tse ke leng teng ka mokobelo wa lo go le mokobelo wa the wena le sonta lo ga wa le fe off e ba teng kana go e ba tiki
ke nahana hore difono ke difono hobane ha ke nahane le mono moo dulang nka ba le bothata ba hore nna nka nna ka ya fela o tse nna ke na bakgotsi ha ke tsebe tjhe wena ha ba ona le bo ka nnete ha ke na bona o tse ha ke no bua wena wa bonwa ha ke bone ho hang ka nnete o tshogana mahlanki o fumana jwaleng ha ke fihle mono ho hang tjhe jwale tse nna tjhe ha ke bone tjhe sale tjhe ke le ka bona ka bo dihepuane tjhe batsa tsile no ke la nna tjhe ka ra bono fela e lo ka moga mono ha motho a itshebeletsang ha ke tjhaisa mosebetsing ke a mo ke dulang ke a ithoballa ha ke pele bo fetang bono ha ke ntho e tjhakang ke tjhakela mono fela monne ke dula ke shebella TV metlena kaofela bona teng mo ke tjhakelang teng wa pelo ja serati re ntse re le ka mona ka lenses in melentate ba se ba buile ditaba tsa bona empa re utlwa hore na bomong ba utlwa ditaba tsa bona di eme jwang kapa qeto eo motho ka mong a enkang ke feng ho pelo ja serati get a partner mme o bone ditaba tsa hao le ntate di tsamaile jwang ke utlwa di tsamaile hantle mme ke kopa o ntlhalosetse na ke engwe e ratileng ka ntate ke eng yena o utlwang e tsamaile hantle ntate ha a nwe tshela ha hlakisitse ho ke ntate na le ngwana lo ja sa dule yena but kukwa ke rata nnete ya hae ka hona ke re ke kgotsofetse o tlile le mabaka ya o se di ngwana le mabaka o tlala okay ke a lebo okay e lo reng ho wena o nka hore fela o gore wena le ntate le dumella okay so ga go pele ja serati nka re ho pele ja serati ke a leboha o le excited ka nnete motho a ke a thola motho ya ba se ga se pela nka re ho pele ja serati ka nnete ke a leboha ka nnete le gona ga leboha ha le mona o qeteletse ba teng pele ja serati mme a sentse nna ke tla tswa ka hore e ka le ka ba le relationship e ka sebetsang ho tla ke a leboha wa pelo ja serati re se o tlile hore na mmena o beile ditaba tsa hae jwang ha ntate a ka dumela ditaba di tla dula thekeng la tshwene ho pelo e ja serati ntate Moremi e ka ba lensa sine o tlile o tshwere jwang ka dijo ne di le monate ke kopa o ko nqokela hore na o utlwile ditaba tsa hao le mme di tsamaile jwang tjhatsa taba tsa rona nne ha di le ngata tseba empa di tsamaitse hantle ka nne di tsamaile hantle ke engwe e ratileng ka mme tsa mme ke ratile fela hore ke mme ke bone ka gore hana ntho tsena tse ngata tsena ya no jwana se motho ba khutsi ke motho a tsena mosebetsing ke ka sonta wa thewa okay jolo ka ntate morago wa hao ke o feng jwale ho tloa mo ya pele ha ile mo so fumane mme morago wa ka o tswa mo ya pele mme ka go fela ke bona hore ke hulela wa hae alright to ska le bala hore mema he ka tsa jwang kutla ka la hula tshwanetse go jetsa ga ke a ke tla etsa wa ke a le wantate ke la ka letsa mahlonono e se ka relationship ya lone e ka sebetsa ya tswela pele ya hola la wa ba qetella o huletse ba hae le nna ke a le wela ntate modimo a le hlonono ga le tswa ya ga le wantate mohi wa pele ja serati re se re buile le mme le ntate mme o utlwile hore ba dumellana ha ba se ba dumellane jwalo it means it's a date ho rona mme re thabile haholo fela ho fihleletse re kopana hape sonta se tlang ha e khotsa ho pelo e ja serati get
e partner